1, 2, 3. Bore da, a chroeso cynnes iawn I gadeilan Deiniol Sant. Mae rhai hysbys yn y cefn, ond mae yna rhai sydd ddim yno. Am hanner awr wedi 3 y pnawn yma, bydd mawl ar y pir yn arwain gan aelodau cytun, os ydych chi isio ymuno â nhw. Ac hefyd, mae'r Banc Bwyd eisiau mwy o Bags for Life, os mae gennych chi lot o Bags for Life yn mewn cwbwrdd rhywle, mae nhw angen nhw, ac felly jyst dod â nhw yma, dwi'n meddwl dyna'r peth hawsach. Bydded i'r holl ddaear ofni di o Dduw, ac I holl drigolion y byd arswydo rhagot.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Gras a thangnefydd efo gyda chwi. Bydded i'r holl ddear ofni di o Ddiw, ac i'r holl drigolion y byd arswydo rhagot. Gan gynnull i ddathlu'r Cymun Bendigaid gogoniant i Ddiw, yn baratown gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn naioni ein tad trigarog. Wedi'n cynnal gan addfwynder Iesu ein cyfaill. Ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewych yr ysbryd bywiol. Dad nefel, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wydd ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrifned i farhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom. Maddea i ni'r cwbl a eithebio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Ddiw a drygarhaw orthic, maddau i chwi a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol. Amen. Gweddion. O Ddiw sydd bob amser yn cnorthwyo a llywodraethu a rhai yr oed yn ei meithrin yn dy ddilys ofyn at gariad, cadw ni yn nodded dy rhagluniaeth ddionis, a pharu ni ofni a charin ddibaid dy enw bendigedig, trwy Iesu Grist ein gwaredwr. Amen.
Wel gwelais rhywbeth tebyg I fôr o wedi'r, a thân yn gwaed drwyddo. Ac yn sefyll ar y môr o wedi'r, gwelais archfygwr y bwystfil a'i ddelw ar hif ei enw yn dal telynau Duw. Yr oeddent yn canu can Moses gwas Duw a chan yr oen. Mawr ar rhyfeddol i'w dyweithredoedd o dduwiol ddiw holl a lluog. Cyfiawn a gwir i'w dyffyrdd o frenin y cenhedloedd. Pwy nid ofna o sanctaidd fythol un ac ogoneddu dy enw, oherwydd tydi yn unig sydd sanctaidd. Daw'r holl genhedloedd ac addoli ger dyfron, oherwydd y mae dyfarnedigaethau cyfiawn wedi eu hamlygu. Clywch air bywyd un byd. Gras a thangnefedd o fo gyda chwi. Grandewch yr efengil sanctaidd yn ôl Santli. Bryd hynny, pan oedd y dyrfan gwasgu at Iesu ac yn gwrando ar air Duw, ac ef ei hun yn sefyll ar lan llun Genesaret, gwelodd ddau gwch yn sefyll wrth y lan. Yr oedd y pysgotwyr wedi dod allan ohonynt, ac yr oeddent yn golchi eu rhwydau. Aeth ef I mewn I un o'r cychod, eiddo Cymun, a gofyn iddo wthio allan chydig o'r tir. Yna, eisteddodd a dechrau dysgu'r tyrfaidd o'r cwch. Pan orffennodd lefaru, dywedodd wrth Cymun, dos allan i'r dŵr dwfn, a gollyngwch eich rhwydau am ddalfa. Atebodd Cymun, drwy gydol y nos buom yn llafurio heb ddal dim, ond ar dy air di mi ollyngaf yn rhwydau. Gwneithant hyn, a daliasent nifer enfawr o bysgod, nes bod ei rhwydau bron a rhwygo. Am wneidiasant ar eu partneriaid yn y cwch arall I ddod i'w cynorthwyo. Deithant hwy, a llothasant y ddau gwch nes ei bod ar suddo. Pan welodd Cymun Peder hyn, syrthiodd o'r luniau Iesu, gan ddweud, dos ymaith o ddiwrthyf, oherwydd dyn pechadurus wyf fi. Yr oedd ef, a phawb oedd gydag ef, wedi ei syfardanu o weld y llwyth pysgod yr oeddent wedi ei dal. Ar un modd Iago ac Iowan, meibion Zebedeus, a oedd yn bartneriaid I Cymun. Ac meddai Iesu wrth Cymun, paid ag ofni, o hyn allan dal dynion y byddu di. Yna, deithant ar cychod, yn ôl i'r lan, a gadael popeth a'i ganlyn ef. Dyma efengil ein gwaredwr.
gwneler dewyllus, yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Mae yna rei pethau mewn bywyd sy'n teimlo'n gwbl anorfod, sy'n gwbl naturiol ac yn siŵr o ddigwydd. Glaw, wsos Steddfod, Manchester City yn ennill y lig eto, y tren i Gaerdydd yn hwyr, dad yn llosgi'r swper. Dyma'r pethau sy'n gwneud synnwyr yn bywyd ni yn batrwm braf, cyfarwydd, arferol. Maen nhw'n siŵr o ddigwydd yn gwbl anorfod. Yn yr un ffordd mae yna eiliadau neu ddigwyddiadau yn bywydau ni sy'n teimlo fod nhw jyst i fod rhywsut. Mae yna amgylchiadau wedi'n arwain i'r lle yma ac mae pethau wedi ffitio'n berffaith. Da ni wedi cyrraedd rhyw fan hapus a nid yn unig hynny, ond mae yna rhyw deimlad mai dyna oedd i fod i ddigwydd, i fod o'n anorfod. Ond dybad pam. Mae yna rai Cristnogion yn credu fod i bywydau wedi mapio, wedi raglinio, wedi benderfynu bob cam o'r ffordd gan Dduw. Bod y da, y drwg a'r hyll sy'n digwydd iddyn nhw yn anorfod, a bod Dduw wedi cynllunio hynny. Ni o leia fod yna reswm i bopeth sy'n digwydd. Hyd yn oed yn yr adegau mwyaf anodd, bod yna reswm pan fod Dduw yn profi'n ffydd ni. Dwi'n gorsymleiddio fama wrth gwrs, ond dwi'n siŵr fod yna rhyw gysur a gwirionedd y fama i'r rhai sy'n coelio hynny. Mor ddrwg ydy pethau, mae o'i gyd yn rhan o gynllun Duw i ni. Mi allai weld fod hynny'n rhoi cadernid a sicrwydd. Rhaid cyfadda, dydw i ddim yn medru teimlo felly bob tro. Am un peth mae bywyd yn rhywbeth cymleth a bler, rhywbeth da ni'n ei fyw, nid fel rhyw linyn twt o amser, ond fel cymysgedd ryfeddol o deimladau, digwyddiadau ac emosiynau i gyd ar yr un pryd weithiau. Dwi'n tu hwnt o ffodus o fod yn hapus iawn fy myd rhan fwyaf amser. Ond pam fydda Duw wedi rhaglunio hynny i mi, ond ddim i bobl eraill? Pam mod i wedi cael rhagluniaeth mor freintiedig a phobl eraill wedi cael bywyd llawn poen, rhyfel, dioddefaint, newyn neu golled? Yn rhannol oherwydd hynny, allai ddim dod a fi fy hun i weddio ar Dduw i ddatrys unrhyw beth ar yn rhannu a gwneud rhyw sefyllfa'n wirthiol well. Allai ddim disgwyl rhyw newid mawr bydol i ddigwydd yn uniongyrchol yn sgil fy ngweddiau. Nid am fod hynny'n amhosib o gwbl, ond am y bydda fo rhywsut yn gofyn rhywbeth anheg a hunanol ar Dduw. Helpa fi yn arbennig. Helpa fi fwy na'r rhai eraill sy'n diodda cymaint gwaith o'n nghwmpas i. Ond mi ydw i'n gweddio am gryfder, dwi'n gweddio am nerth, dwi'n gweddio am ffydd a chariad, a dwi ddim yn cymryd y pethau hynny yn ganiataol. Gwneler dewyllus. Ond wrth gwrs, nad ydw i'n meddwl fod cwrs y mywyd i wedi raglinio bob cam o'r ffordd, dydy hynny ddim yn golygu nad ydy rhai pethau yn gwbl anorfod. Da ni gyd yn amherffaith. Mi fyddwn ni gyd yn siŵr o fethu mewn rhyw ffordd, o bechu mewn rhyw ffordd, does na ddim byd sicrach. Dydw i ddim yn hoff o'r stori am addag Efa sydd chydig yn misogynistaidd erbyn hyn, ond mae'r pwynt yn un sy'n hollol wir am ni. Allwn ni byth fod yn berffaith. Dyna'n hanfod ni, dyna'n tynged ni. Mi oedd cwrs bywyd Iesu hefyd yn anorfod. Mi oedd hanes i fywyd ar y ddaear yn gwireddu y pethau hynny oedd wedi rhagweld gan y proffwydi. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Mi gafodd ei eni mwyn marw droso ni, yr enghraifft mwyaf perffaith a chlir o ragluniaeth Duw. Mae rhaid i mi dderbyn a chydnabod felly fod na rai pethau yn anorfod, ac nad oes na unrhyw ffordd o'i osgoi beth bynnag wnai hefo mywyd. Mae pechod a methiant yn anorfod, mae dioddefaint yn anorfod, mae marwolaeth yn anorfod, ac mae bywyd tragwyddol yn disgwyl. Dyna neges bywyd Iesu. Ond beth am y gweddill? Beth am yn eiliadau, misoedd a blynyddoedd ni ar y ddaear yma? Allai i dal ddim credu fod y mywyd wedi raglunio'n llwyr. Os ydy hynny'n wir,
beth oedd pwrpas bywyd Iesu heblaw am y groes. Os oedd marw dros yn pechoda ni'n ein achub ni'n llwyr, be oedd pwrpas i gynhadaeth, pam yr holl amhegion, pam fod angen y disgyblion ac yn ddiweddarach ar ôl yr atgyfodiad, pam y gorchmynion clir am sut ddylsan ni fyw. Pam fydda Iesu wedi poeni am hynny os ydy'n bywydau ni wedi rhaglunio o'n geni. I mi, mae'n amlwg felly fod gennym ni rôl i'w chwarae, fod gennym ni'r modd ar ewyllus, nid yn unig i wrando ar neges Crist, ond i fynd gam ymhellach i ddehongli ac i weithredu. Os ydym ni medru gweld neges addag Efan beth i hi heddiw, mi allwn ni hefyd darllen neges Iesu ar gyfer yn dyddiau ni. Yn ei bregaeth ar y mynydd, mae'r Iesu'n ailadrodd, clywsoch fel y dywedwyd wrth y rhai cynt. Mae'r proffwydi wedi traddodi neges Duw fel yr oedden nhw'n ei dall yn ei dyddiau nhw, ond mae'r Iesu'n ychwanegu at y neges. Yn ystod y Pentecost fe glywson ni fydd pobl ddiwiol o bob cenedl wedi clywed neges yr ysbryd glân yn ei iaith ei hun. Dydy'r adnod ddim yn deud fod yr ysbryd wedi siarad ym mhob iaith. Deud y mae o fod pawb wedi ei glywed o yn ei iaith ei hun, sy'n wahaniaeth bach ond pwysig. Mae pawb yn clywed y neges yn ei ffordd ei hun. Gwyneler dewyllus. Dyma fynd a'n rôl ni gam ymhellach felly a defnyddio ein dysgeidiaeth a'n doethineb i glywed y neges yn ein ffordd yn hunain a'i roi ar waith yn ein ffordd yn hunain. A be mae hynny'n ei olygu i ni fel teulu bach sy'n dod ynghyd bob bore Sul am 8:45 yn y lle yma. Mi feiddiau gynnig ambell awgrym i ni fel unigolion, i ni fel cymuned ac i ni yn ein bywyd tu allan i'r eglwys. I ni fel unigolion, mae'n golygu cymryd cyfrifoldeb. Mae yna ddegau o eiliadau ym mhob diwrnod lle mae gennym ni'r cyfle i fod yn garedig neu beidio, i fod yn gariadus neu gasau, i fod yn hael neu ddim, i fadda neu gweld bai. Nawn ni ddim llwyddo bob tro dyna'r natur ni, ond yn y penderfyniadau bach yma bob dydd yn yn ymddygiad a'n ymwneud hefo pobl eraill y gnawn ni fyw'n Cristnogaeth. Yn ail, mae'n golygu bod yn ymwybodol yn dyletswydd ni fel cymuned Gristnogol. Mae yna bethau sy'n yn diffinio ni fel teulu yn y gadeirlan. Gadewch i ni ddefnyddio'n doethineb i'w gwarchod nhw, yn iaith, yn cerddoriaeth, ein diwylliant. Dyma'r elfennau sy'n creu'r eiliadau ysbrydol perffaith da ni'n ei rhannu ac sy'n atgyfnerthu'n ffydd. Allwn ni ddim fod yn ddiymadferth a gobeithio bydd rhain yn goroesi. Yn dwylo ni mai i ffawd nhw. Yn drydydd, yn dyletswydd ni ydy ymestyn allan tu hwnt i'r unigol a'r teulu eglwysig. Mae'n rhaid i ni sicrhau fod yna groeso a chariad tuag at bawb, ac nad ydym ni'n defnyddio cymala hynafol o Beibl fel ffordd o gau pobl allan. Mae'n cariad ni, yn ffydd ni, yn gobaith ni, yn cael ei rannu hefo pawb. Dydy hynny ddim yn digwydd ym mhob man ac yn sicr yn anffodus ddim yn digwydd ym mhob eglwys. Dydy pawb ddim yn clywed yn yr un ffordd. Dydy o ddim yn anorfod ac mae'n rhaid brwydro amdano fo a'i warchod. Gwyneler dy ewyllus. Dydy ffydd ei hun gweitha'r modd ddim yn anorfod. Mae'n rhywbeth da ni'n gorfod chwilio amdano fo, meddwl amdano fo, gweithio arno fo drwy'r adag. Dydy gobaith ddim wedi'i raglinio. Nid pawb sy'n cyrraedd ei diwedd yn obeithiol ac mawr tristwch dydy derbyn a rhoi cariad yn sicr ddim yn rhan o fywyd pawb. Mae'r pethau mae gyd o fewn yn cyrraedd ni, diolch byth, ond dydyn nhw ddim yn sicr. Allwn ni ddim eu cymryd nhw'n ganiataol ac mae angen ymdrech dair i glywed yr alwad, i ddehongli a'i weithredu. Mae rai pethau yn anorfod os dim dwywaith am hynny, ond mae ganddo ni ddewis am y gweddill. Y dewisiadau hynny sy'n ein creu ni a'n diffinio ni.
y dewisiadau hynny sy'n gwneud yn bywyd ni'n Gristnogol. Mae ganddo ni'r arfain helpu ni ddewis, geiriau Crist wrth gwrs, ynghyd â'n doethineb, ein disg a'n cariad. Y dewisiadau da ni'n gwneud yn bywyd a sut da ni'n llenwi'r bylchar rhwng y pethau anorfod, dyna sy'n yn diffinio ni. Y ffordd da ni'n llenwi'r bylchar rhwng yr anorfod sy'n rhoi gwir ystyr i'n bywydau ni ac yn dod â gras a thangnefedd. Gwnelau'r dewyllus. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Yr oedd yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd bob persi. Yr oedd yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd yn ôl. Yr oedd yn credu ac yn ymddiried yn ei ddysbryd gwan, sy'n rhoi bywyd i bobl byd. Yr oedd yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Gwan. Amen. Mae Seren yn dod i ddiwedd ei cyfnod fel corydd yn cor y caderan hon, ac felly gorffynnon am fendith Duw arni wrth iddi baratoi ar gyfer ei hymdrechion yn y dyfodol. Bydded i Duw a ddechreuodd y gwaith da hwn ynot ei gwblhau, gan dy alluogi i ddefnyddio dy ddoniau i'r eithaf. Bydded i Duw roi'r gras i ti wneud dewisiadau doeth, ac i fod yn ffyddlon i'th ymrwymiadau. Bydded i Duw dyfendithio a ddwythineb, mwyn i'r hyn yrydig yn ei gredu yn dy galon i ddangos yn dy fywyd. Bydded i Duw yn gwylio dy fynd a ddod yn awr a hyd beth, a bendith Duw holl alluog, y tad a mab a'r ysbryd glan, a fo yn dy plith ac y drigo gyda thi yn wastad. Amen. Gyda'n holl galon, a'n holl feddwl, gweddion ar Dduw. Duw sanctaidd, gweddiwn dros yr eglwys, a grewyd dy ogoniant. Gweddiwn dros archesgob Andrew, esgob David ac archddia Con David, a thros weinidogaeth feunyddiol eglwys y groes a'r gadeirlan hon. Estyn i ni dy iachawdwriaeth ath egni yng nghyhoeddi dy newydd da. O Dduw, yn dy drigaredd. Duw sanctaidd, gweddiwn dros ein cymunedau, ei ganed o'th gariad, gweddiwn dros bawb sy'n byw bywydau bregus a phryderus yn ein cymunedau ar hyn o bryd. Estyn i ni oll dy ysbryd bywiol a ddaionnus ffyrdd. O Dduw, yn dy drigaredd. Duw sanctaidd, gweddiwn dros y byd a grewyd gan dy gariad. Gweddiwn yn arbennig dros bobl ddioddefus Wcrain, Gaza ac Israel, gan erfyn am gyfiawnder a heddwch yn y gwledydd hynny. Estyn i ni dy dangnefedd ath gymod gwedd newidiol. O Dduw, yn dy drigaredd. Duw sanctaidd, gweddiwn dros dy holl bobl wedi creu ar dy ddelw, ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf, ac o'n cymuned ni, cofiwn am Svetlana, Dimitro, Agita,
David, Cathy, Laura, John Watkin-Jones, Helen Lincoln a Bill Lovelock. A rhai yr ydym ni yn gofio amdanynt yn istawrwydd ein calonau. Anadleiniais arnynt a dŵg iddynt dydru garedd a thras. O Dduw, yn dydru garedd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr rhai yr ydym yn ei caru, ond na'i gwelwn mwyach. Gweddiwn dros yr rhai sydd wedi marw yn ddiweddar. Yn ei plith, Susan Lloyd, Victor Manuel Rego de Oliveira, Jacqueline Hughes, Kevin a David. A thros yr rhai y cedwyr ei gwaelgoffa'r dyddiau hyn yn ei plith, Darrell Rees, Hwfa Roberts, Beryl Roberts, Morfydd Rees, Cledan Mears Esgob. Ac eto, yr rhai yr ydym ni yn ei adnabod sydd wedi ymadael yr byd hwn yn ddiweddar neu y mae ei gwaelgoffa ar amser hwn. Gorffwys tragwyddol, yr oeddynt o Dduw, a llywyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd a chyfodi mewn gogoniant. Gan unon gweddi a gweddiau Mair Mam Duw, deiniol a'r holl saint, cydweddiwn, Dad Tregarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen.
fangro hon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deiwn i'r fangro hon a'r gwyn sy'n myneiddio. Gras a thangnefyd a fo gydachwi. Dyrchefwch eich calonau. Diolch yn yr arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythfywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gan mai ef yw ein harchofferiad mawr, a'n rhyddhaodd o'n pechodau ac a'n gwnaeth yn offeriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n tad. Felly, gyda lle angylion a holl gympeini'r nef, cyhoedd yn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn diderfyn o fawl. Moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol ddiw, creo pob peth, rhodd o bywyd. Lluniais ni ar dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi dyfwyno ddelo honno, a syrthion bryn o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni, fe'i hildiais dy farwolaeth fel y cael byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y merw, fel y bywyd ni ddiw ynddo ef, ac yntau yn omninau. Sancteiddia a ddysbryd, a bara hwn a'r gwyn hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdur Iesu Grist. Yn nos y bradachwyd ef, cymerodd fara ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i roi i'w ddisgyblion, gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a rodded drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un mod ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe chroddodd iddynt, gan ddweud, yfwc o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltyd drosog a thros lawer y maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Cyhoedden dirgeledd y ffydd. Fel y gochmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist dy fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant, dewyn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti.
Derbyn ein haberth o ddiolch a moliant. Adfe ac adfwyr dy holl bobl, adnewydda ni a phawb, y gweddion trostynt a thras a phendith nefel, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint, y llawenydd dy derfyn hwnnw a arddawyd i ni gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddo ef, gydag ef, ynddo ef, yr undod yr ysbryd glân, eiddo ti, dad holl alluog, yw pob anchydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Fel y dysgod ein iechawd yn ni, gweddion yn hyderus. Ein tad, a hwnwynt yn y nefoedd, sancteiddio'r dy yn, delad dy dernas, gnelod dy ewyllus, megis yn y ner, felly ar y ddear hefyd, dyro i ni heddiw ein bar o gynyddio, a madda i ni ein dyledwyr, fel yma fe yn un ein dyledwyr, ac nag arwain ni brofedigaeth, eith y gwared ni rhag ddrwg, canfyd ti dernas, a'r gallu a gogoniant, yn oes. Fe'n cysegre ath ysbryd yn un corff, fel na fyddwn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dy lun, ar agos satrwydd yn rhodd dy dangnefedd. Tangnefedd y bythol ddiw a fo gyda chwi bob amser. Rhannon arwydd o dangnefedd. Iesu yw ein Diw sy'n dwyn ymaith becod â'r byd. Gwyn ei byd y rhai a elwyr i'r swper.
tangnefydd a bo gyda chwi. Bydded i gariad Crist Iesu eich dwyn ato hun. Bydded ywrym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i oforedd lenwych calon. A bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glan, a bo yn eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen.